Izinto zigcwalisile inhliziyo, ingxaki, usizi luvukela this one heart ukuze sizoba distracted, sicinga ukuthi into akekho. Ugqityiwe bazalwane, be still and know that I am your God. Noba inzima ukuvukela izitha wenhliziyo yami, khawuhlakaniphe, khawuyazi noma ukhona uYesu awawulenga emqamlezweni ukuze ube nobomi obungaphakathi. Ewe ziyenzeka kodwa ukhona uYesu. Likhona igama ekuthiwa lingaphezu kwamagama wonke. Uthi uSolomon xa elibeka athi, the name of the Lord is a strong tower. Lingumbhoshongo onamandla igama likaJesu. Hallelujah. Athi uDavide akwamandla endoda esiwadingayo, asidinga ubungwanyalala bendoda, kodwa igama lakho linamandla. Hallelujah. Hallelujah. Andeleli bazalwane. Hallelujah. Ngokuzithoba okukhulu ndibulise otata bakhoyo, ndibulise omama abancane nomama abakhulu. Namhlanje hayi nama levels, so azothakathaka ngoku ukho mama abakhulu. Siyanibulisa bomama bami, siyabulela ubukhona benu nkusini. Siyayazi emithandazweni yenu anisilibali, nithi bawungaba makoti mayivele ivangeli kule mizi sachongwa kuyo. Ndibulisa osisi abakhona, usandisikolo khoyo ukulalela uNkulunkulu kubiza ukuphila kwethu. Siyambulela ke umsunguli oye wamlalela uNkulunkulu namhlanje ukuba sibe lapha. Nkosi yami, ndibulela nje ba omamhlana ehawulukota omamonakala akho ndintsha ke uthi uSolomon phansi kwelanga zonke izikhoyo zazike zakhona. So umnayi ngisashongathela ngoba abazali bathethile
Basiqala kwigame esisibaba uhlala funa singabe lost. Sibe semqondweni. Hallelujah. Ndiyaxolisa ke bazalwane ngoba late. Ndiyaxolisa kakhulu. Yazi ngobe ithe announce le date nabe sedizi committee phezulu ngabamhlungu ngathi ngofuna uba elika ngabafikele kumbonke. Ngoba ndiyamazi mama umhlanga dlala ngexesha. Kumele sithi molweni naba late. Hallelujah. So bazalwane andizubamde. Ndiyaxolisa nje bazalwane bekhapha bendlule khona. Nangoku ndaqonda uba ngifuna lokho ngazibenzisa ngento ze-ayini. Ngoba izawuphuma eshwabeni ndiyinxibe ngondihambe ndinxibele emall. Ngoba kaloku benganxiba kanje wena bende kuyo. Kodwa ke benganxibanga bhlukwe. Isho intombi yam. Imane isithi ndesi. Senqibe ibhuku kodwa ngimjonge ithi akuthi umonakala. Kuthi uthixo. Hallelujah. Siyabulela kakhulu bomama ngalenkonzo. Uthixo uyasithanda bazalwane. Usithanda ngendlela engumangaliso. Yazi xa sibona abantu abadala besiza bezosinceda siva kamnandi. Kukho abantu ababona abantu abadala ngathi ba out of fashion. Ndingayazi ba sizofunda kobani. Kubani ozosixelela into ba kuyahambeka. Because siclever kodwa ungafundanga. Wonke umuntu wa encourage uba no matric wakho umuntu no matric wakhe siyakwazi ufunda iBhayibheli sicikoze apha. Xa kufuneka siye kwi-act sohlulakala. Sifuna abantu abathi mina niyayibona iminyaka yami ndike ndaphila emhlabeni. Ndizibonile izinto. Kodwa inkosi andikajiki. Ndisathi inkosi namhlanje. So ke bazalwane ke kubhlungu uba sithi. Yazi xa kuthiwa efunda izwi uye uqonda ba ayibona ukuthi ngenza uthini. I-ideas ezizezakho zigcwalise ingqondo. Qoma inoma yintoni enoyithetha na because kaloku ufuna uthetha wena awufuna uthetha into xa ithethe. So xa umama umhlana ethetha ngenhliziyo itizwe lenkosi kwincwadi kaMateyu 5 banoyola bahlambulule inhliziyo ukuba bawumbona uThixo. Nkosi yami kubhlungu ukukhonza kwethu ezantsi emhlabeni because singabazalwana abangafuni ba vulnerable, abangafuni ba ngathi ba weak. Sizowanikwa njani amandla ngabanye abakhonzi? And we need to understand bazalwana into yobana umzalwane usahleke omnye umzalwane akakancedwa inkosi. Akafanelanga nje abe yiproblem yakho. Okungokwethu ukuqhekeza izifuba zethu. Siqelelane bazalwane ubuhlungu esikubo. Ukuze yazi izwi lenkosi lithi masithethe iziphoso ukuze sinyangeke. Uyayazi eziziphoso zethu okanye ezizinto zisisindayo. Icebo likwalapha phakathi kwethu. Qathi thina sisixela into bandizoqina endaweni yami. Izwi liyasikhuthaza uba masiqine enkosini. Kodwa bazalwane masithwalisane nobunzima. Ngoba siyasindwa bazalwane sizinto ngezinto. Kodwa ngenxa yoba thina sinethamsanqa. Tata umonakala uthetha into enqabileyo apha ensoloko ndithetha. Ndithi xa kunzima kumuntu omanzi kuyobekisela komileyo. Xa isithi aba bakhawuleza ukophuka sinenyani yonke. Sixelelwe yonke imbali. Saluxelela udaba lukaKristu. Kubekiseleni kwaba bapitilizayo bamane belayita ikhandlela kuthi licime ngolayita ebomvu kuyiyeke. Thina siyayazi ngqo into efuneka siyenze. And kufuneka somelele endleleni yokholo. Ngoba izwi lenkosi lithi uDavid wake wathandaza wafastela umntana still afa umntana. Zimbumbulu zokholo ezo uba ayithi akathandazanga kodwa the will of God still prevails. There is nothing we can do because incwadi Acts it in him we live, in him we move, in senza yonke into kuKristu. Thina abazalwane basuka phaya eWest bazapha bazosimoshela ivangeli okwenyani basigqiba nya. Kuba abazalwane umzalwane xa esengxakini uthi awuna faith hayi khona ningayenzi right. Akuthi ukuba ubambe yona mzali wami. Abanye basuka ohlala ngapha emigolo konqwane bendlwa ngamahlungu. Akho nto intsha phansi kwelanga. Incwadi yeProverbs
So lento uthi uCorinthians esisilingo ulingwe ngaso akuso silingo esingeso sabantu but thina ngenxa sikuKristu sifuna bazi automatic into izihambele. We don't want to do any effort to seek God. There is a man, I don't know if he book of Luke now ekuthiwa nguZakheyu. Even now uyazanyazana xa ufuna umazwe Yesu. Lento yakhwela emthini ayiqonda ba apha andizibana excuse yoba kutheni Yesu ungakhandi imbone. Akhwela emthini ukuze imbone lo Yesu unceda abantu. So ufuneka sibe ngabazalwana benza unako nako to ensure that lento bezingenele apha kulomkhukhu siphuma lizalisekile idinga. Singabi ngumqobo wedinga. Iyandithasha ntela ngumama umhlanga wokungabi nanyani. Abazalwana bonganyele kungabi nanyani bazalwane, and that is a very serious part of the armor of the Lord. The belt yayazi umfaka into mafaka isikhafu esixhoseni bathi esasikafu so soba uziqinisa zonke ingxaki zalapha ungahamba uvova uthi yo uyayazi pha lamzi lendile kuyo ngoba umiphathi yalamzi. The belt of truth liphethe inyaniso yonke kaThixo. Funeka kube kwizinto oqonda noba hayi shem ngumntanam andino umele ubuKristu uthi hayi ndimbonile ngena nayo ifoni mthathe nanko. Mthanda zoko ndithandazela mama ndithi ngasakaye ukukhonza kwezindawo zakhe afumane ivangeli because that woman bazalwane stood for the truth. Mna kaloku andizanibana liphara nobana lizikoli nobana litholi abantu bamane befika athi ukhona ndizamkhupha ngoku ufuna umbetha andinayo nexesha lekwekwe mna enamabele wayengathi hayi umntana makhe hayi wayemkhupha hayi yimini wamkhupha kuza amapolisa. Abaphosa sembamba nomntana notata nimbethe ngeglass izolo yathi uthi nimbethe ngeglass yena ngoba bendihlabe apha naphepha niza nomuntu apho phansi unibulala ndibona nje bendihlamba nje ndiye emapholiseni naqala engayi apha bendiseyoqabu. So bazalwane sisengabo bantu ekufuneka sithethe imvelaphi yethu ukuze uKristu azeke bazalwane azeke uba akafela ngelizwi. Abantu abantu abasuwe rehab kuthiwa simseka kayi3 simsezange safumana irehab lokwenyandi. The word of God ehlaba inhliziyo sibone ukweduka kwethu elingazokucenga lithi oyina Nkosi lithi be holy because I'm the holy. That is a command. Hallelujah. So bazalwane incwadi kaIsaya izani sibonisana sizobonisana apha bazalwane. Uthi uPaulos xa ethetha nami ngokwami andizothi ndiyichanile kodwa ndizamela konke to forget the former things and press on to the goal. Sine goal apho umuntu ufuna ukubona amanxeba umuntu ufuna ulibona izulu sesilibali basiwe kangaphi. Thetha ngami ke mina owakhulele enkonzweni abanxibe balisa bo uYesu wamamkelena ngapha nendlulo ibazo mina bandangala umuntu akadabs when manje niqhuzwa niqalela andizanwa nabaptizwa ngakapi ngoba kaloku manje nisithi hayi ngiyaphinda and lo ndiyacikoza athi awuthaka amaleli ophendukayo uKristu yeyeni into yoba manje nisiwa ndiphinde ndivuka mna sihamba kahle nalomjiji. So ndizobulela inkosi enjalo bazalwane bami ukulunga ukaThixo sikwazi nje ukuthula ngako ibe ngathi savele safika apha sangomama uSuyesu. Hayi bazalwane zange kusuke kube njalo. Abayaziyo abalazi ibali Nkosi yami right bahlale pha bepast thina silapha kupresent. Hallelujah. Sizobonisana ke ngoba ngokwelizwi kaProfeti uIsaya lithi noba zingqombela noba zinjani ziyahlanjwa zibe mhlophe njengekhephu. Akuhlanjwa nje ke bazalwane uhlanjwe zivunwayo. Uthi ndiyazivuma inceba kaKristu isamile ithi ziyohlanjwa zibe mhlophe njengekhephu noba bezibomvu zinjengelapho. Into esithenjwe inkosi leyo. So bazalwane masingazigushini bazalwane kodwa ke namhlanje
ngoba sikule nkonzo yomama Thixo nje ndimbuza bawundithini ebantwini yazi lo mama Mikani wayelele prophet eyonke lo nzayithenda haleluya kanti inkosi namandla sinemisebenzi wonke umuntu unomsebenzi wakhe nomntana unomsebenzi wakhe ke into ngenamsebenzi emhlabeni sine duty singomama lokuphatha amakhaya kubushushu nokukhokhe yazi umntana ubuyagulubonwa nguwe yonke into wrong yena ihlobo kulezi bona nguwe abantu bangotata usungayazi ba absent bekhona babone ezi serious abafuna ukukhale hayi kungona zazibona ezinye nje ezezethu simane sisithi tatubonile apha so banemsebenzi yabenzima esingathi singenokwazi uyenza but eyethu ke nje bingathi ayibonakali nje ubona ba neBhayibheli ayisichongi ngamagama sibiza ngamakananakazi namasren ubaba nje thina singabantu bokhwezela kodwa ke silapho ngoba siyavela so mangimonakala ke andikwazi ukufunda isiXhosa ndamocheka ndafika abandimtsha yayokhulela endaweni yeAfrikaans so isiXhosa sami hayi ke ndibona uDidi esithemba ngamathi funda nkosikazi hey business ke so izwi lenkosi masiqale silifumane phakathi lencwadi kaMateyu chapter 15 siqale phakathi verse 21 Hallelujah. Nkosi mzalwane wami. Oyindlu ngishela ngomoya. Jesus. Hallelujah. Bawunali izwi lakho Nkosi yami linguwe ngoba izwi lenkosi unyama ilizwi lenziwe inyama ukuze lizosiphilela sibone umzekelo wevangeli onguwo elithi izwi lenkosi masingayijonge ebantwini uChrist wayidemonstrate yonke indaba ukuthi ulizwe uNkulunkulu namandla izwi lakho lidala bekungekho kube khona silibonile inkosi encwadini yeziqalo lidala izilwanyana lidala abantu kusenza konke kodwa ngalo namhlanje nazi impilo zethu Nkosi yami kungabikho namnye usalayo uNkulunkulu namandla uli-unpack ngendlela ofuna sive ngayo ukuze Nkosi yami siyolungisa apho singenzanga kahle khona sincede lenkosi singathethi into zethu kodwa Nkosi yami sithethe inhliziyo yakho ngegama likaYesu waseNazaretha manifike Nkosi lithi uthi la kutyhilwe izwi lakho nawe Nkosi masikuve Nkosi yami singavi umuntu apha kodwa sive wena egameni likaYesu waseNazaretha. Father, we give you honor. Father, we give you praise. You are God alone. In Jesus' name, amen. Let's forgive. Verse 21 kunehloko ukukholwa komkananekazi. Verse 21 emkile apho uYesu waya kumandla waseTire naseSidoni kwathi thu umkananekazi evela kuloo mimandla ekhala esithi Nkosi nyana kaDavide yiba nenceba kum intombi yami iphethwe kakubi yidimoni. Hallelujah. Sizoqhubeka mama. Hallelujah. Ese story ke siyatsho apha ba ukukholwa komkananekazi. Isizwe ke samakanana siyayazi ba ngabantu abangaphandle kwecovenant
babengengabo babefana nathi ezi-Gentiles ingabelwanga bona le nto yentsindiso kodwa apha ngokuba uYesu Kristu akafihleki bazalwane nabangafuni umvuma bamvuma sebedle ngesiphambanweni bathi enenene ibinguye kuza umfazi womkananakazi itsho kwenye incwadi isuka kwimimandla yaseSidoni naseTire ithi le ncwadi lo mama waza uYesu evela kulo mimandla ekhala esithi Nkosi nyana kaDavide yiba nenceba kum intombi yam iphethwe kakubi yindimo hallelujah ezibinchilo that singomama sine duty to nurture abantwana sibakhulise umntana xa ehlutshwa yinto ngamaxesha ngaphambili oodade babehamba bayophangela abantwana bashiyeke nawe so umsebenzi wakho ukwenza unako ukuba umntana abe right lo mama ngenxa yokubona inhlupheko yomntwana wakhe wayiqonda bana andikhathali noba ndingena indawo kule nto yalo Yesu kodwa mina ndiyibona uba uncedo lwami luzovela pha uyava usuka kwenye indawo uyahamba ngoba lo mama isidingo that cannot be ignored because umntana uyafana nento esenhlizweni uba vulnerable ngalendlela ba udinga wena to take action because umntana helpless so ke ngulo mama waba nesikhalo uya kuKristu emila ecela inceba iyacela bazalwane kuKristu regardless kumele sicele inceba inkosi kodwa andifuni ube sistory singasiva cela uqhubeke mama uverse 23 verse 23 ke kodwa uYesu akamphendulanga tu basondela abafundi bakhe bambongoza besithi mvumele kuba nanku ekhwaza emva kwethu waphendula wathi ndithunyelwe kuphela kwigusha ezilahlekileyo zakwaSirayeli haleluya andifuna ndithe abafuna ukuthethwa le ndithethwa apha ngathethwa induzana haleluya kuthiwa lo mama njengoba ekhwaza kodwa uYesu akaphendulanga ukhwazile ngenhla wathi Nkosi nyana kaDavide yiba nenceba kum but uYesu lo anethemba loba makaphendule wathula wathi tshu akaphendula kukho amaxesha anjalo ekuhambeni kwethu ukholo ekuhambeni kwethu indlela yobomi bentsindiso sibe ngakhwaza sithi Yesu nyana kaDavide amenzele inceba kudinge ukuba kube ngabo abayivileyo le vesi ethi be still and know that I am your God but ekuveni kwakho you don't stop because xa uthi be still and know kuthiwa yekushwabula uthi ukhona uyakuva but lo mama uyaphinda uyaqhubeka uyakhala bazalwane i-rejection into yamaKristu uyarejectwa apha abazalwane baninzi omama baninzi balimele bayeka nokukhonza because barejectwa because baphoqwa ngabantu babebathembile bazalwane kubhlungu uphoqa inkokheli umuntu that you are expected uba makabe nguye okubambayo akwange look at this story yalo mama uKristu uthuthe cwaka naba balapha ecaleni nabo benze wabo umsindo hayi bayenza ingxokozelo bayabhomboloza
ivani baza nobhomboloza kuquka into eninzi eyayithelwa ngabantu noba umbhalo ungabhali into encinci ba awungeni nongena endawo ungumkananekazi bapho Thixo bamakanana siyeke thina zizinto ezithethwa ngabantu ezo ba uright angabi nayo nalo msebenzi kodwa uyakholwa washiya amasiko apho asiqhayisela ngoYesu washiya abantu bethina siyaphangela and bazalwane yenzeka kufuneka si-understand ba sim-understand uThixo ba izwi lithi ungazivuthisa umsindo ngabantu abaphumelele ngendlela zabo ongazaziyo siyolise ngoYehova uyakunika into ayifunayo ekubeni basinazo zonke izinto sisifuna sinezilo kusifumana siziyolisile nanguThixo ngoba into ithi masiziyolise ngayo lo mama after efumene le rejection akayekanga lo mama waphinda wazondelela waphinda wakhwaza cela ufundele uverse 24 mama uqhubeke nguyo ma 28 lesondisho ngathi singahlexesha waphendula wathi ndithunyelwa kuphela kwigusha ezilahlekileyo zikaIsrayeli weza ke waqubula kuye wathi Nkosi ndincede yena waphendula wathi akufanelekanga ukuba ukutya kuthathwe kubantwana kunikwe injana waphendula yena wathi kunjalo Nkosi kodwa noko injana ziyatya kwimvuthuluka ewayo etafleni yabaninizo ke ngoko uYesu waphendula wathi kuye mfazindini lukhulu ukholo lwakho makwenzeke kuwe ngokomnqweno wakho yaphiliswa ke intombi yakhe kwangelo xesha haleluya haleluya kuthiwa ke uYesu njengoba ethule waye ke ethubeni waphendula haleluya wathi yena uze kwigusha ezilahlekileyo zikaIsrayeli meaning lo mama akadeserve ufumana izinto zikaThixo akanalo ilungelo she doesn't have any rights to benefit from up because of izinto ezininzi ezimenza abe ngaphandle but ndithanda lo mama hey Nkosi yami nokuba ebizwa ba yinja ngoba ke noba yi-figure of speech le oyini ibiza ngaloo ndlela ibizwa ngayo inkosi yamakhosi ithe kwisicelo sakhe ayinawuthatha okulungileyo ikunike izinja lo mama waqonda ba okay azobe ndisithi mina andiyonja but ndiyayazi ba nenja iba nayo ibenefit ebunjeni ba ikhonto ifumanayo wathi lo mama azobe ngixoxa wathi Nkosi nezinja ziyayifumana imvuthuluka ewetafuleni lo mama wayesekwisimo esithi noba unganganiki yonke into efunyanwa ngamaIsrayeli kodwa Nkosi yami ubomi bomntanami andihambi apha bungalungisekanga wabambelela lo mama waxhathisa oba uva abantu ukuthi ababambelele ngegrill abafuna uyiyeka ibhakla umuntu agxothwa wema lo mama angifuni thina into ezenzeka eSouth Africa currently angendaba ndingena nje kuthandazeni balo umlomo wami waxhathisa waxesa ezizwe ke sikhathisileyo ngoba uyayibona oncedo we are so blessed as South Africans we need to stand qhayiba ngoba kumbe thina apha if besingamanga ngeChristianity kumnyama kumhlophe I don't know it could have been worse. These people are not being led by abantu abamhlophe bakhokelwa abantu abamnyama ngenxa iba babumsusu uKristu bafaka abanye uThixo they are suffering funeke siqaphele bazalwane lonto sizawuya apho kodwa ke sizokhawulezisa nokubanga bana isimo sokudinaya kangakanani ukuba mawubenefit bambelela kule nyani sokuthethwa ngayo ukuba lona izwi likaThixo ndiyalazi balithini eyemeko endikuyo ngoku andizoyitshintsha andinamandla ndiyeke konke ukuze yena athi take over
lo mama wathi ne-crumbs eziziwapha etafuleni izinja they are benefiting from that. Kulapho uYesu wathi wabona ukholo lwakhe likhulu, because asiyazi ba okobe balandela esuka kwi distance engakanani kwelo mimandla yaseSidon naseTire. Mhlambi nawe usuka eTire nakoSidon uyazibona ba sendifikile phambi koMessiah, kodwa andifumani into. Namhlanje we are here to cry for our children, for our country, for our families. Sitting goes even noba ucinga kwesisimo akhona ubunosenzela yona ngenxa ye restrictions ezithile, but siyayazi ba because you are a merciful God, you can still do something. Siyakwazi Nkosi uba ngendlela esesenze ngayo asinawo namandla wokukhala, ne voice iphelile because asenzanga okwendlela. Sesifana namakananekazi endlini kaKristu ngenxa yokwenza kwethu bazalwane. Kodwa Nkosi okwe-crumbs uthi David xa esezibona bakafanelekanga uthi ungayihluthi umoya wakho kum, athi buyisela insindiso yami. Hallelujah. Silapha silimele sithi sirejectiwe sithi siphoxiwe, kodwa kumele simele into enye. Hallelujah. Ukuthi Nkosi please noba zi-crumbs ukube neneni mna nisawufanelanga umqhele wokholo, kodwa Nkosi yami noba ndingene ndama ngasegeyithini Jesus. kodwa ndingasali sendihamba indlela ende kangaka ndisuka kwelaseSidon nelaseTire ndiphinde ndingavuzuzi. Impilo yomntanami ikuwe and andisuki apha, ubomi bam bukuwe and andisuki apha. Umntana akekho ngoku ukhala mna. I am the one who have been tortured more than the one who tortured Sholela demon, because lo umntana wami. Hallelujah. Hallelujah. Asenzanga kahle siyavuma, kodwa silapha Nkosi asizofela kwenye indawo, sizofela apha namanxeba wethu ngoba sinalo elinye ibhandeshi elisesitratweni. Athi kuJob uyawenza amanxeba waphinde wabhandesha. We understand that sometimes we are going through what we are going through because sicikide ukholo, kodwa uba sikho apha phambi kwayo iNkosi sizawuyazi kanjani uba sithi ngenxa yoba siphoxiwe kodwa asideserve le nto, ngoba singomama baphila kanje nakanje. Sakhetha ukuphuma ngegeyithi, xa sezitshintsha izinto sizobe siphi? Asinawudlulwa ngabantu abangakholwayo behlabelela umhlabelelo wabo bethi isikhalo somntana sihoye ngoba sizawujika izinto, kodwa thina sikhala sesiyazi njengoba izwi lijika. Izwi leNkosi kuthi intathambo zibantle zibune, izulu liyogqitha, abashumayelayo badlule, kodwa the word of God will remain standing. Lisathetha laa nto lalithetha ekuqaleni lithi ilanga emini inyanga ebusuku kunanamhlanje. Thina sikuthathela apho ukuthi singabhelieve that ziyajika izinto. Noma ungaba unesa stubborn demon obona bankosi yami, this is my weakness, suyithwala wedwa mntasekhaya. Yiza uzothi Nkosi noba zi-crumbs meko yami ayikwazi uhlala inje, andikwazi uba ngumama obizwa ngamagama, kodwa sengenile evangelini. Ewe bangandibiza uba ndimile kakuhle ngoba ndiyayazi into yoba yinto yasevangelini into yoba ndisibe ne-rejection, because abantu abasibona ngale ndlela uThixo asibona ngayo. Leyo into kudala yathestwa and it is proven. We don't seek validation ebantwini abangayaziyo lento sikuyo. We have a manual, that is the word of God, elithi ayikho into emnqabelayo uThixo.
wena uzobuza unguMaria iyawenzeka kanjani lento kuthi uyathola uzobona isadlala ifilimu hlala endaweni right bazalwane asikwazi ke to maintain esisibindi salomama kukho izinto kufanele sizenzile kukho unako kufanele simenzile ukuze sizizuze lento siyifunayo ngoba kaloku umzalwane akavuthi nje aphunyiswe kungekho character kungekho ndlela ukwizinto esizifundiswayo ukuze siphilele inkosi okwangoku ayizozaphi ukhona mina ngisathetha nje ezi zilingene mina mamuntu sesebisini ngoba kaloku ivangeli liyatestwa bazalwane noba singathini ukuze libonwe liqinisekile liya refine so sometimes xa singekadluli entweni yonke into ibalula kuba mandi lapha ukuba sithethe sikhombe ngophakathi sithi because asibazi ubuhlungu abanye abazali badlula kubo kodwa namhlanje izwi lenkosi liyasiphoqa ukuthi sipress on sekusithwa ufanelekanga uthi ndizokhonza ekhaya kumane kubuza ukwabona abantu khonzayo apha obambanjike bathi hayi babe nibiza besikuba mina ndinile pace yami uthi waqhadaza uhlamba nje kuchiswa ilanga awuyicawe namhlanje awabona abanye khonza apha ngithela ngefamily yami ngithi emzini namhlanje kuze ngibukele zapha efamilini yami osiyami ndingenye imini mhlambe nje ubuso eqoma ngizokuletha umakazi thamsi ivasina noma umakazi benenhloni ivasina thamsa kahle bazalwana bami uNkulunkulu wayendenzele investment ngobomi bami noba usathana angandiba athenze intoni ebenza umuntu obenza ngobomi bami ekugqibeleni lamphithizelo ndandiyenza ntombi nzawo yaketana ecaweni noba bangathi mhlamba nje bajiswa lilanga ndimanje aba ndimjonga ukuthi nanku yongena kuleya indlu ndingabalekanga kandibaleka nangafunyanwa ngumbuki ndingangalumka ngazingaka ngoba ndandingayazi uba yintoni ingaka ndiyifuna kule cawa ngoba sibiyahlambile siqobe nemilolo kodwa ndandisifuna phaa ngoba ndandiyazi uba ngenye imini lisezofika utshaba sengathi inkosi yayindibonisa uba usezojika phezu komgqomo sisi kodwa ngenxa yento yoba ndakuthanda usesesibelekweni sikamama anovuma ngawo haleluya ukuba besi-understanda amandla wethu njengomama thina sayinyamezela into wanyamezeleki yabona ngekudala umuntu ongutata ejike kwasuka apha kuthiwa ake nandoda ndibiza uba ndinja hayi mayiyeke naloo mpilo yayo ndiba ngathi tata umntana omyagula athi hayi anobizwa njengenye indoda kodwa le nto inikwe thina basiyinyamezele siyicokise bazalwane se-imo ingavumi uthi ufunga ukuthi ndizaphila le nto nobungcwele ngoba ngenye imini andifuni igama lami lingaveli esincwadini sokuphila andifuni uba mde bazalwane masiye nje kwivesi yokugqibela ndihlale phantsi andinawo amazwi amaninzi kodwa ndigcwele ukuthi bazalwane let's press on no matter what challenges that we are facing no matter whatever situation tribulations and trials whatever that we encounter on the way let's press on Jeremiah chapter 9 verse 17 unifundele nje uverse 3 kuyothi ku17 uhle nayo mama haleluya Yes.
Jeremiah chapter 9. Ilwimi zabo zitsawula ubuxoki okwesaphetha. Ilizwe longanyelwe bubumenemene ayikho intembeko. Basuka bongeze ububi phezu kobubi. Kodwa mna abandazi. Lowo ngumlomo kandikhoyo. Hallelujah. Kunobe icacisa abantu bayivana. Ngase sikuvela ufuna. Okay. Like verse 17 nesihloko isililo eZion. Verse 17 utsho undikhoyo usoma ke ukuthi qikani memani abafazi bokuzila nditsho awona amacikokazi bahlabelele ingoma zesililo. Mabakhawulezise batsho ngesililo side sintwizise inyembezi de amehlo ethu aphalale zizo. Phulaphulani isililo sivela eZion sisithi awu safa saphela hayi ihlazo esikulo salishiya ilizwe lakowethu izindlu zethu zidiliziwe. Amen. Ayihlale ezantsi. Ithi ngasifundise nentombi zethu ukulila. Hallelujah. But eyona nto invisa kabuhlungu Nkosi yami. Benibangayifunda le verse iqonda yo ngibethela amamenemene enkonzweni. Why Thixo uveza le verse? But ke ngokumama umhlana wavela uThixo wamkhokhelisa ukungabi nanyani bazalwane. Uligqibile ibandla. Siyomane sithethe history ende engapheli masithi kokhoma mama babethandaza imigodi ime. Umama usengumama ngalandlela kana akahluthwa ngalo ishape yomama iphelele njengaba ya basinayo yonke lanto babenayo abamama neBhayibheli seyile ya yonke into ayikatshintshi. Why kuzotshintsha kuthi? Uthi uJeremiah apha uJeremiah kuthiwa wayengumprofeti owayelila ngabazalwane esiva kabuhlungu xa ebona abantu. Kuthiwa Jeremiah was a weeping prophet. Wayekhala ekubona ilizwe likaIsrayeli lisenza ngohlobo uThixo angalithandi. And ke ngoku eyayimkhatha ngamandla zezinto kwakusithiwa makazithethe uThixo uzawuzenza. Kwenye indawo uthi bayeka ababantu noba ungabathandazela. Ndizawuhlenza kubohlwayo ngoba bafuna ukufa baqaqadekile. Namhlanje apha uthetha naba abantu. Uthi ilwimi zabo zitsawula ubuxoki okwesaphetha. Ilizwe longanyelwe bubumenemene ayikho intembeko. Bazalwane masiqinise amabhanti wethu enyaniso. Ukuze sibe ngabazalwane abapheleleyo sidinga inyaniso. Awukwazi uyithetha inyaniso ngoba inyaniso nguKristu ungekho ungandazi. I like the verse. Buyela back. Yabona sometimes sisifumana abantu basirobha hayi testament endala inda. This is the verse ekuYohana ethi uYesu uyinyaniso. Ithi basuka bengeze ububi phezu kobunye ububi. Lo ngumlomo kanti ke ngoba abatheni abandazi. Xa usazi uThixo uyamoyika uThixo. Noba inyani ingathethwa nguPresident Ramaphosa ubuxoki, you will stand alone and die if you have to die because you understand into yokuba ngabantu akuncedanga nto into ofane nixoke namhlanje ngomsondife. Izwi lenkosi lithi kuyomncedani uba umuntu azuze ihlabathi lonke alahlekelwe ngumphefumulo wakhe. Ivangeli sithengisile sangabi nanyani asingomzekelo songanyele bubumenemene. Sithetha izinto angakhange atsho uThixo uzithethile. Sithi uthi undikhoyo engakhange atsho. Abantu balandela babava kuthiwa uthi uThixo.
basa ungayiboni lento besithetha ngayo bese ingakhange ithethwe nguThixo babuya abantu bathuka uThixo imoshekephi ekubeni singabi nanyani siyazi apha you are here to seek the kingdom of God awuzofumana benz awuzofumana nix uzolilela umphefumulo wakho ukuthi ngelinye ilanga uyibone inkosi ukuthi ngelinye ilanga ungabuyi ufe ungavuki ngoba izwi lenkosi lithi wafa yena ukuze sibe nobomo obungunaphakade singabi sayikufa abantu xa sisima emngcwabeni sithi unoyolo fele enkosini ufumene inzuzo enkulu ngoba siyazi ba akafanga umoya kaThixo kufe inyama lebhilo ngapha emhlabeni ibisithi into zasemhlabeni inayo noAfbok nocebo lwethu kwathi umuntu olindwe lidokodo ngaphezulu uyaphila haleluya yingakho bazalwane masinyaniseke singamakholwa blessed are those with pure heart because they will see God this woman of umkananakazi she was vulnerable ebona basendifikele uncedweni kodwa ndibizwe inja she pressed on because ebengekho phathu uxelela ba ungubani igama lakhe analo currently ebepha to seek a solution yobomi bakhe obuzaba ngubomi obungunaphakade siyayazi akho nto ifumana uYesu ungamamkelanga that woman bowed down waguqa phambi kweYesu and cried uYesu wethu ufuna abantu abathobekileyo the reason why singashare noba sesidlule ebuhlungwini asithobekanga bazalwane inye into efuna ukuthi ifundani kum ngokuba mina ngithobekile ijoko yami ilula nifunde kuyo sesinikiwe ijoko sithi siyayithatha sithatha lefunwa sithi then sibuye singabonakala iziqhamo zesalvation namhlanje before nihlale phansi siyabizwa pha uJeremiah uthi ufuna abafazi abangamaciko abaza kuzila abangamaciko wokulila bantywizise ngenxa yobubi obugubungele umhlaba ngenxa yobumenemene obugubungele umhlaba nale isihlakileyo yayenziwe ngabantu namhlanje bachasela bafuna ba innocent hayi akho umuntu uthi leyo yami yamosheke kuthini sibe ngamamenemene singathethi lebe sithunyiwe singathethi the mandate of Christ athe masizoyithetha emhlabeni sibabize bonke babaptizwe bafunde thina sabathembisa into ezingenaso how possible is that uthi umuntu iza kuYesu oba nebhenzi kodwa unayo lo unebhenzi ezi5 uzomfundisa uthi mangazothini ke kuYesu yena xa kanti thina sizele izinto ezimaterial lo unazo ke uhleli pha uthwele ngazo kwaZulu Natal what message are you going to preach to that man because umphefumulo wethu ufuna kufumene uxolo siyakuxelela my brother noba unganazo there is only one king that gives peace he gives peace that surpasses the human understanding of God ungagcwatha impuyo kumane kuthi jebule le ndoda ebusuku ayilali funeke incancise amathole kodwa namhlanje sizobizwa uJeremiah uthi ufuna abafazi abazawulila bafundise nentombi zabo ukulila balilela uThixo balilela isizwe balilela ibandla siya kube sibalisa into yakudala apho oyehenson tromol bakudala i-dromedaries ne-good hope bahayi kwakho mama babethandaza we are here we are being raised for such a time like this to pray for our country sithi ukhelile South Africa ukubulala abantu kasifuna izinto no one is going to die we are here as the church of God asinawo sisibiziwe nguTimothy ukuba sithandaze ngabasemagunyeni benza unami nawe owethu umsebenzi ukuthi Lord akukho gazi lizawuchitheka asizothengisa ngathi ukuze sifumane into esiyifunayo urhulumente wase-South Africa namhlanje olaleleyo ilizwi likaThixo wasibiza apha we are here to cry sifundisa nento
iintombi zethu to cry for our country. You know why? Kusithiwa amakholwa makalile kuthiwa so that we can stay in harmony. Yayiphi le harmony esihleli kuyo ngoku? Omnye uthi wena ndikule meko because uthe, omnye uthe ukuba ungavuka sekusitshana ngenye imini. We are raised for such a time like this. Kwatshiwo ku-Esther libele kuzenza ngathi aka-affecteki. Wambiza uMordekhai wathi uzilibele nawe bungumJuda, uyawusinda na wena njengothule nje uhlele ebhotwe likakumkani ungenzi nothing kodwa isizwe sakwethu siyatshabalala. Abantwana bethu bayabodwa esikolweni sibashiye pha. Xa seyiqhuma irhuluwa saphinde sithi hayi siyakhona thina singene exhokweni. We have to pray bazalwane. We have to cry to the Lord. Sithi I know udala kwenzeka kodwa ngoba sawusivusile Nkosi ezamagorho ulila sizontyizisa. Uthi Jeremiah xa ibona inidi yokulila xa iqala le verse uthi Nkosi unganiki iqula lenyembezi so that I can cry for my nation. If you say you are not affected, how? By how? Because what is the mandate of the church when ilizwe liphithizela? Kuthiwa thina masihlale nokumhlaba ungaphithizela ungashukumisi. He is a present God to save us. Umuntu makazipositione ngoku ngoba abantu abasithandi bangolahla ibhombe esikolweni kofa abantwana bobani. Funeka bathi bayifakile ipoison ngoba sweet ngoba abantwana sina control yabo. Ube umthandazo umile. Sathi Lord, we declare and decree no soul is going to be lost in the midst of everything because we are given the power